Selamlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisiniz. Güzel bir gün geçiriyorsunuz. Türkiye'de olanlara güzel bir bayram diliyorum. Yurt dışındaki takipçilerime ise keyifli bir hafta diliyorum. Hello to everyone. Have a nice week. Evet, bugün kırmızı giyindim. Çoktandır kırmızı giyinmemiştim ve kırmızıyı biliyorsunuz çok severim ve yakışır. Evet. Rahat bir pozisyon alayım ve bugünkü masala bir an önce başlayayım diye düşünüyorum çünkü uzun bir masal. Evet, masalım bir Türk masalı ve adı da Üç Turunçlar. Ay bunun arkasında kağıt kalmış ya hala. Evet, birinin uğraşması gerekiyor bu ayakkabılarımın bakımıyla. O kadar çok var ki. Evet. Mikrofonumda sorun mu var? Öyle dendi. Ses nasıl? Bire geri dönüş yapabilir mi? Tamam, teşekkür ederim moderatörüm. Ya moderatöre laf yok. Ben kendisinden oldukça memnunum. Gayet iyi bir moderatörlük yapıyor, söyleyeyim. Evet. Başlıyorum. Başlarken şöyle. Böyle mi yapsam? Işık bazen gözümü rahatsız ediyor da. Evet. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Her yerde bolluk ve bereket hüküm sürse de insanların sabah akşam yedikleri halde yatağa aç gittikleri günlerde oğlu olmadığı için günleri mutsuzluk içinde geçen bir padişah varmış. Günlerden bir gün padişah ile veziri bir gezintiye çıkmış. Kahvelerini içip çubuklarını tüttürerek uzun bir yürüyüş yapmışlar. Büyük bir vadiye varana dek yürümüşler. Burada oturup biraz dinlenmişler. Sağa sola bakınırken vadi birden deprem oluyormuş gibi sallanmaya başlamış ve önlerinde bir yarık oluşmuş. Derken karşılarında aniden yeşil urbalı, sarı terlikli, aksakallı bir derviş belirmiş. Padişah ve vezir o kadar korkmuşlar ki yerlerinden bile kımıldayamamışlar. Derviş onlara doğru yaklaşarak "Selamün aleyküm" diye seslenince cesaret bulan padişah ile vezir de ve aleyküm selam diye cevap vermişler. Az önce biri bana selamün aleyküm demişti. Bu kadar olur mu? Masalda da çıktı. Burada ne işin var padişahım demiş derviş. Padişah, benim padişah olduğumu bildiğine göre neden burada olduğumu da bilirsin diye yanıt vermiş. Derviş bunun üzerine koynundan bir elma çıkararak padişaha uzatmış ve şöyle demiş. Bu elmanın yarısını sultana ver, diğer yarısını da sen ye. Sonra da bir anda gözden kaybolmuş. Padişah sarayına dönmüş, elmanın yarısını karısına vermiş, diğer yarısını da kendi yemiş. Bundan tam 9 ay 10 gün sonra haremde küçük bir şehzade dünyaya gelmiş. Padişah çok mutluymuş. Fakirlere para dağıtmış, köleleri azat etmiş, dostlarına başı sonu görünmeyen bir ziyafet sofrası kondurmuş. Zaman hızla akıp geçmiş. El üstünde tutulan şehzade 14 yaşına basmış. Bir gün babasının karşısına çıkıp demiş ki, sevgili padişah babam,
Bana mermerden küçük bir saray yaptır. İki de çeşmesi olsun. Çeşmelerin birinden yağ, diğerinden bal aksın. Padişah tek oğlunu çok sevdiğinden istediğini yerine getirmiş ve iki çeşmeli mermer sarayı yaptırmış. Şehzade bir gün mermer sarayında oturmuş yağ ve bal akıtan çeşmeleri izlerken ihtiyar bir kadın elinde testisi çeşmelerden akanlarla ihtiyar bir kadının elinde testiyi çeşmelerden akanlarla doldurduğunu görmüş. Şehzade bir taş kapıp ihtiyar kadının testisine fırlatmış ve testiyi paramparça etmiş. İhtiyar kadın da hiçbir şey söylemeden oradan ayrılmış. Şöyle bir şey, burada 14 yaşına geldi ve 14 yaşı her zaman her yerde böyle bir erginlenme yaşıdır. Yani artık baba etkisinden de çıkma, artık kendi inisiyasyonunu artık başlama yaşıdır erkeklerde. Ve böyle çeşme yaptırıyor. Biraz şımarık bir oğlan çocuğu tabii, daha bilmiyor. Ertesi gün başka bir testiyle yeniden gelmiş ve testiyi doldurmak üzere çeşmelere yanaşmış. Şehzade ikinci kez taş alarak kadının testisini yine paramparça etmiş. İhtiyar kadın bir şey söylemeden gitmiş. Üçüncü gün tekrar gelmiş, yine aynı durum olmuş, testi kırılmış. İhtiyar kadın bunun üzerine dile gelmiş. Ah delikanlı diye haykırmış. Allah'tan dilerim ki üç turunçlara aşık olasın. Sonra da çekip gitmiş. O andan itibaren şehzadenin kalbinde onu yakıp kavuran bir ateş peyda olmuş. Günden güne sararıp solmaya başlamış. Padişah oğlunun hastalandığını duyunca hemen şifacıları, hekimleri çağırmış ama hiçbiri bu hastalığa bir çare bulamamış. Şehzade bir gün babasına demiş ki, ah padişahım, sizin şifacılarınız bana deva bulamaz. Ne yapsalar boşuna. Ben üç turunçlar denen perilere aşık oldum ve onları bulamadıkça da asla toparlanamam. Ah güzel oğlum diye inlemiş padişah. Bu dünyada sahip olduğum tek şeysin sen benim. Sen de beni bırakıp gidersen kim güldürür yüzünü? Fakat şehzadenin durumu günden güne kötüleşince ve günlerini ağır uykularla geçirmeye başlayınca babası oğlunun gidip dilinden düşürmediği üç turunçları bulmasına izin vermenin daha iyi olacağına karar vermiş. Belki geri döner diye düşünmüş. Böylece şehzade bir sabah uyandığında yanına yükte hafif, pahada ağır birkaç eşya alıp yollara düşmüş. Dağları vadileri aşmış, günleri günlere eklemiş, sonunda geniş bir düzlüğün ortasında bir yolun kenarında bir minare kadar uzun ve heybetli bir dev anasıyla karşılaşmış. Teşekkür ederim kırmızılara karşı. Ee, Çok teşekkür ederim bu süper teşekkür için Yavuz Bey'e. Teşekkür ediyorum kendisine. Kendisi uzun süredir de üyemdir. Evet, devam ediyorum. Bir dev anasıyla karşılaşmış. Ayağının biri dağda, öbür ayağı, dur bakayım. Ayağının biri bir dağda, diğeri öbür dağdaki dev anasının ağzında da kocaman bir sakız varmış. Sakızı çiğneyişi çok uzaklardan duyuluyor. Aldığı her nefes bir kasırga yaratıyormuş. Kolları ise metrelerce ileri uzuyormuş. İyi günler anneciğim diye seslenmiş genç adam ve dev anasının geniş beline sarılmış. İyi günler evlat diye yanıtlamış dev anası. Benimle böyle kibar konuşmasan seni tek lokmada yutardım. Dev anası şehzadeye nereden gelip nereden gittiğini sormuş. Ah ah diye iç geçirmiş şehzade. Öyle bir talihsizlik geldi ki başıma, ne sen sor ne ben söyleyeyim. Anlat oğlum diye ısrar etmiş dev anası. Dinle o halde anacığım demiş şehzade ve daha da derin bir iç geçirmiş. Üç turunçlara deliler gibi aşık oldum. Keşke onlara giden yolu bulabilseydim. Şşt
Demiş dev anası, o ismi değil dillendirmek, aklından geçirmek bile günahtır. Ben ve oğullarım onların muhafızları olduğumuz halde ben bile yolu bilmem. 40 oğlum var. Kah yer altına iner, kah yeryüzüne çıkarlar. Belki onların bildikleri bir şey vardır. Hava kararmaya başlayıp da devlerin eve dönme vakti yaklaşınca ihtiyar kadın şehzadeye dokunarak onu bir testiye çevirmiş. Hemen ardından dev anasının 40 oğlu kapıyı çalmış ve "Ana, insan eti kokusu alırız" diye haykırmışlar. "Saçmalık" demiş dev anası. "İnsanın burada ne işi olur oğullar? Bence siz dişlerinizi temizleseniz iyi olur." Sonra 40 oğluna 40 ince dal parçası vermiş ki dişlerini temizlesinler. Birinin dişinden bir insan kolu, diğerininkinden bir insan bacağı düşmüş. Hepsi dişlerini temizledikten sonra sofraya oturmuşlar. Yemeğin ortasında anneleri ona demiş ki, "Şimdi bir fani kardeşiniz olsa ne yapardınız?" "Ne mi yapardık?" diye cevaplamış devler. "Onu kardeşimiz gibi severdik tabii." Bunun üzerine dev anası su testisine de dokunmuş. Testi birden şehzade oluvermiş. "İşte kardeşiniz" diye haykırmış dev anası oğullarına. Devler şehzadeye onlara katıldığı için teşekkür etmiş. Onu da sofraya davet etmişler. Sonra annelerine neden kardeşlerinden daha önce bahsetmediğini bilseler beraber yemek yiyeceklerini söylemişler. "Evet ama oğullarım" demiş dev anası, "o sizin yediğiniz etleri yiyemez ki. Kuş eti, koyun eti gibi şeylerle beslenir o." Bunun üzerine devlerden biri fırlayıp dışarı gitmiş ve bir koyun avlayıp getirmiş ve kardeşinin önüne koymuş. "Ne çocuksun sen" demiş dev anası. "Onu yiyebilmesi için etin önce pişmesi gerektiğini bilmiyor musun?" Devler koyunun derisini yüzmüş ve bir ateş yakıp etini pişirmiş. Şehzadenin önüne koymuşlar. Şehzade koyun etinden doyana kadar yedikten sonra kalanını bırakmış. "Ama bitirmedin ki" diye itiraz etmiş devler ve kardeşlerine daha çok yemesi için ısrar etmişler. "Hayır hayır oğullarım" demiş dev anası, "İnsanlar o kadar çok yiyemez." 40 devden biri "Bakalım koyun eti nasılmış" diyerek birkaç lokmada hepsini bitirmiş. Ertesi sabah hepsi erkenden kalkmışlar. Dev anası oğullarına "Yeni kardeşinizin büyük bir derdi var" demiş. "Ne derdi?" demiş devler. "Söyle de ona yardım edelim." "Üç turunçları abayı yakmış." "Öyle mi?" diye yanıtlamış devler. "Biz üç turunçların yerini bilmiyoruz ama belki teyzemiz bilir. O halde bu genç adamı ona götürün" demiş anneleri. "Benim oğlum olduğunu, ona her türlü saygıyı göstermesini söyleyin. O da kardeşinizi bir oğlu bilsin, derdine derman olsun." Devler genç adamı alıp teyzelerine götürmüşler ve nereden geldiklerini anlatmışlar. Devlerin teyzesinin 60 oğlu varmış. Teyze de 3 turunçların yerini bilmediğinden oğullarının dönmesini beklemiş. Yeni oğluna bir zarar gelmesin diye yine bir testiye çevirmiş oğlanı. Devler eşikte belirir belirmez "İnsan eti kokusu alıyoruz anne" diye haykırmışlar. Annelerim, "Daha önce yediğiniz insanların kalıntıları dişleriniz arasındadır" demiş. Sonra onların dişlerini temizlesin diye kocaman odunlar vermiş ki başka şeyler de yiyebilsinler. Bakın, odunlar kocamana döndü, büyüdü bu odunlar. Yani devler daha büyük. Yemeğin ortasında ihtiyar kadın çömleğe dokunmuş. 60 dev ufacık insan kardeşlerini görünce çok sevinmişler, masaya davet etmişler ve canı ne çekerse hemen söylemesini istemişler. Ertesi sabah uyandıklarında anneleri 60 oğluna "Evlatlarım" demiş. "Bu delikanlı 3 turunçlara aşık olmuş. Ona 3 turunçlara giden yolu gösteremez misiniz?" "Biz yolu bilmiyoruz" diye cevap vermiş devler. "Ama belki ihtiyar büyük büyük teyzemiz bu konuda bir şeyler biliyordur. O halde bu delikanlıyı ona götürün" demiş anneleri. Teyzenize söyleyin, ona saygı göstermiş. "Bu genç adam benim oğlumdur.
O da oğlu bilsin, ona sıkıntısını gidermesi için yardımcı olsun. Böylece devler şehzadeyi büyük teyzelerine götürmüş. Ne yazık ki ben de bilmiyorum yavrularım demiş ihtiyar mı ihtiyar olan büyük teyze. Ama akşama kadar beklerseniz 90 oğlum eve dönecek. Onlara bir sorayım. Bunun üzerine 60 dev şehzadeyi oraya bırakarak evlerine dönmüşler. Büyük teyze akşam çökerken genç adama dokunarak onu bir süpürgeye dönüştürmüş ve kapının arkasına yerleştirmiş. Az sonra 90 dev eve dönmüş. Onlar da insan ötüsü kokusu almış ve dişlerinin arasından insan parçaları çıkarmışlar. Yemeğin ortasında anneleri İnsan bir kardeşleri gelse ona nasıl davranacaklarını sormuş oğullarına. Devler onun tırnağına bile zarar vermeyeceklerini, yumurtalar üzerine söz verince anneleri süpürgeye dokunmuş ve şehzade devlerin önünde belirmiş. Dev kardeşler ona nezaketle yaklaşmışlar ve yiyecek ikram etmişler. Herkes sofradayken anneleri devlere 3 turunçların yerini bilip bilmediklerini sormuş ve durumu anlatmış. 90 devin en küçüğü neşeyle ayağa fırlayarak 3 turunçların yerini bildiğini söylemiş. Madem biliyorsun demiş annesi, bu oğlanı oraya götür de periler kalbinin arzusunu yerine getirsin. Ertesi sabah gün doğarken devlerin en küçüğü şehzadeyi yanına almış, neşeyle yola düşmüşler. Yürüdükçe yürümüşler. En sonunda küçük dev şöyle demiş. Kardeşim, az sonra büyük bir bahçeye varacağız. Aradığın periler de oradaki çeşmede yaşarlar. Sana gözlerini kapa, gözlerini aç dediğimde gördüğünü hemen yakala. Biraz daha ilerleyip bahçeye varmışlar. Dev çeşmeyi görür görmez şehzade gözlerini kapa, gözlerini aç demiş. Şehzade de ona söyleneni hemen yapmış. Ve kaynağın fokurdadığı yerde suyun üzerinde yüzen 3 turunç görmüş. İçlerinden birini aldığı gibi cebine atmış. Dev bir kez daha gözünü kapa, gözünü aç demiş ve bir kere daha bir tane turuncu eline almış. Ve 3. kez de aynı durum tekrarlanıyor. Bir turuncu daha eline alıyor şehzade. Bundan sonra dikkatli ol demişti. Sakın suyun olmadığı bir yerde keseyim deme bu turunçları. Yoksa pişman olursun. Şehzade dikkatli olacağına söz vermiş. Sonra da ayrılmışlar. Biri sağa gitmiş, biri sola gitmiş. Şehzade yürümeye başlamış. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Sonunda bir kum çölüne varmış. O sırada aklına turunçlar gelmiş. Birini çıkarıp kesmiş. Keser kesmez İçinden periler kadar güzel bir kız çıkıvermiş. Ayın 14'ü gibi parlıyormuş kız. Allah aşkına bana bir yudum su diye haykırmış. Ancak etrafta sudan eser yokmuş. Kız silinip gidivermiş. Şehzade derin bir kedere bulunmuş ama çare de yokmuş. Olan olmuş. Şehzade yeniden yola koyulmuş. Bir süre daha gittikten sonra kalan turunçlardan birini daha keseyim diye düşünmüş. Bayağı da bu çocuk daha akıllanmamış yani gerçekten. İkincisini çıkarıp kesince yine içinden güzeller güzeli bir kız çıkmış. O da çaresizce bir yudum su diye su istese de şehzadenin ona verecek bir suyu yokmuş. İkinci kız da yok olup gitmiş. Şehzade üçüncüye gözüm gibi bakacağım demiş ve ağlıya ağlıya yoluna devam etmiş. Sonunda akıllanmış. Umarım suyun orada açacaktır. Yani turuncu kesecektir. Sonunda bereketli bir su kaynağına varmış. Suyundan içip susuzluğunu gidermiş. Sonra da artık 3. turuncu kesebilirim diye düşünmüş. Turuncuğu çıkarıp kestiği gibi içinden önceki kızlardan da daha güzel bir kız çıkmış. Kız su ister istemez şehzade ona kaynağı göstermiş, su içirmiş.
Kız kaybolmamış bu kez ve şehzadenin yanında kalmış. Ama masal bitmiyor, daha olacaklar var. Fakat kız anadan üryanmış. Yani kız çırılçıplakmış turunçtan çıkınca. Şehzade onu bu şekilde şehre götüremeyeceğinden kıza suyun hemen yanındaki ağaca çıkmasını söylemiş. O da şehre gidip kıza üst baş alacak, bir de at arabası getirecekmiş. Çırılçıplak kızı bırakmış orada, yani ağacın tepesinde. Şehzade yoluna gittikten biraz sonra zenci bir köle testisini doldurmak için suya yanaşmış. Burada tabii zenci diyorlar, yani siyahi falan demiyor masalda. Evet, ağaçtaki perinin yansımasını görünce şuraya bak demiş kendi kendine. Gencecik bir kızsın sen. Hem hanımından çok daha güzelsin. Onun bana su taşıması gerek, benim ona değil demiş ve elindeki testiyi yere çalıp parçaladığı gibi eve dönmüş. Hanımı testiyi sormuş. Sorunca köle de ben senden çok daha güzelim, senin bana su taşıman gerek, benim sana değil diye cevap vermiş. Hanımı aynayı kaptığı gibi kadına doğru tutmuş. Aklını kaçırdın herhalde demiş. Şu aynaya bak hele. Köle aynaya bakınca çirkin yüzünü görmüş. Hiçbir şey demeden başka bir testi alıp yeniden suyun başına dönmüş. Tam testiyi dolduracakken suyun yüzeyinde yine genç kızın yansımasını görüp kendisi sanmış. Doğruyu söylüyorum işte diye haykırmış. Hanımımdan çok daha güzelim ben demiş. Yine testiyi yere atıp parçalamış. Hanımın yine neden su getirmediğini sorunca ben senden çok daha güzelim, o yüzden ben sana su getirmem demiş. İyice delirdin sen demiş hanıma. Aynayı çıkarıp kölesine doğru tutmuş. Köle kız aynadaki yüzünü görünce bir testi daha alıp üçüncü kez kaynağın yolunu tutmuş. Suda yine genç kızın yüzü belirmiş ama bu kez köle tam testiyi kıracakken genç kız ağacın üzerinden ona seslenmiş. Testileri kırıp durma. Suda gördüğün yüz benim yüzümdür. Kendi yüzünü de görebilirsin orada demiş. Yani ne iyi bir peri kızı. Köle başını kaldırıp bakınca müthiş güzellikteki genç kızı görmüş. Hemen yanına tırmanarak ona tatlı sözler söylemeye başlamış. Ah benim altın kızım, orada onca zamandır çökmekten bacaklarına kramp girecek. Gel de başını gel de başını, köle kızın gel de başını yasla dinlen. Genç kız bu sözler üzerine başını köle kızın göğsüne dayamış. Onu sinesinde hisseden köle ise bir iğne çıkararak köle kızın kafasına bastırmış. Turunç kız birdenbire bir kuşa dönmüş ve pır diye uçup gitmiş. Köle ağaçta bir başına kalmış. Ne derler? İyilikten maraz doğar. Görüyorsunuz. Daha bitmedi masal. Bir dakika yalnız geliyorum hemen. Yani kız iyilik yapıyor. Ne oluyor? İğne batırıp öldürüyor yani. Geliyorum bir dakika. Evet, geldim. Evet, nerede kaldım? Evet. Şehzade sağlam bir araba ve güzel kıyafetlerle geri dönüp de ağaca baktığında simsiyah bir yüz görüvermiş. Ve kıza ne olduğunu sormuş. Güzel soru diye yanıtlamış köle. Neden beni bütün gün bir başıma bırakıp da uzaklara gittin? Güneşten öyle yandım ki kapkara oldu. Zavallı şehzade ne yapsın? Zenci kızı alıp arabaya oturmuş ve doğruca babasının sarayına götürmüş. Padişahın sarayında herkes hevesle peri gelini karşılamayı bekliyormuş. Kara kızı görünce şehzadeye gönlünü nasıl olur da siyah bir köleye kaptırırsın diye sormuşlar. Şehzade o siyah bir köle değil,
diye cevap vermiş. Onu bir ağacın tepesine bıraktım. Güneşten yanıp da kararmış. Biraz dinlensin de kendine gelsin beyazlar demişler. Sonra kızı odasına götürerek beyazlamasını beklemeye başlamış. Şehzadenin sarayında güzel mi güzel bir bahçe varmış. Günün birinde turuncu bir kuş gelip o bahçede bir ağaca konmuş ve bahçıvana seslenmiş. Benden ne istersin diye sormuş bahçıvan. Şehzade ne yapıyor diye sormuş kuş. Bildiğim kadarıyla iyi diye yanıtlamış bahçıvan. Peki ya siyah karısı? Ah, o orada her zamanki gibi oturuyor. Sonra küçük kuş şu sözleri şakımış. Onun yanında oturabilir şimdi. Ama bu böyle sürmez daimi. Çünkü o iyi yüzünün altında büyüyor dikenleri. Ben bu ağaca çıktıkça o sararıp solacak altında. Ya bakın, peri kızı ne diyor? Siyah karısı diyor. Zenci demiyor. Peri kız daha o zamanlarda böyle ırkçılık yapmıyormuş. Kız ona kötülük yapsa da yani. Evet. Ertesi gün kuş tekrar gelip şehzade ve karı işini sormuş. Bir önceki gün söylediklerini tekrarlamış. Üçüncü gün de aynı şekilde davranmış ve üzerine sektiği ağaçlar bir bir sararıp solmuş. Günün birinde şehzade karısından sıkılıp yürüyüş yapmak için bahçeye çıkmış. Tabi sıkılır. Solan ağaçları görünce bahçıvanı çağırmış ve sormuş. Neden ağaçlara göz kulak olmuyorsun demiş. Bahçıvan onun bakımının faydası olmadığını birkaç gün önce o ağaçlara küçük bir kuşun konarak şehzade ile karısının neler yaptığını sorduğunu anlatmış. Kuşa şehzade ile karısının oturduklarını söyleyince de kadının sonsuza dek oturamayacağı çünkü dikenlerinin büyüyeceği cevabını verdiğini söylemiş ve üzerine de ağaçların sararıp solduğunu anlatmış. Şehzade bahçıvana ağaçlara kuş ökseleri kurmasını emretmiş. O küçük kuş yakalanınca da kendisine getirilmesini söylemiş. Bahçıvan bütün ağaçlara ökse kurmuş. Ertesi gün kuş gelip de tuzağa yakalanınca tutup şehzadeye götürmüş. Şehzade ise kuşu bir kafese koymuş. Siyah kadın kuşa bakar bakmaz onun bir zamanlar periler kadar güzel olan o genç kız olduğunu anlamış. Hemen bir hastalık numarası yapmış. Çok kurnaz. Ve sarayın başhekimini çağırtmış. Ve onu gösterişli hediyelerle kandırarak şehzade karısının filanca kuşun etiyle beslenmezse asla iyileşemeyeceğini söylemesi için ikna etmiş. Şehzade karısının çok hasta olduğunu görünce başhekimi çağırtarak hasta kadının yanına götürmüş ve nasıl iyileşeceğini sormuş. Başhekim karısının ancak şu kuşun etini yerse iyileşeceğini söylemiş. Şehzade şansa bak ben de daha bugün o kuşlardan birini yakalamıştım demiş. Kuşu getirmişler ve öldürmüşler. Etiyle de hasta kadını beslemişler. Siyah kadın birden iyileşip yataktan kalkmış. Ancak kuşun uçuşan tüylerinden biri kazayla yere düşüp döşemelerin arasına sıkışmış ve kimse fark etmemiş. Zaman akıp geçmiş. Şehzade hala karısının beyazlamasını bekliyormuş. Haremde artık orada yaşayanlara okuma yazma öğretecek haremde orada yaşayanlara okuma yazma öğretecek ihtiyar bir kadın varmış. Bir gün alt kata inerken döşemelerin arasında bir şeyin parladığını görmüş. Ona doğru ilerleyince elmas gibi parlak bir kuş tüyü bulmuş. Tüyü alıp evine götürmüş ve çatıdaki kirişlerin arasına tutturmuş. Ertesi gün yine saraya gitmiş. O yokken kuş tüyü kirişten atlamış ve sonra güzel mi güzel bir genç kıza dönüşmüş. Odayı toplamış, yemek pişirmiş, her şeyi yerli yerine koymuş. Sonra yeniden kirişe zıplayarak bir tüye dönüşmüş. İhtiyar kadın eve geldiğinde gördükleri karşısında çok şaşırmış. Tüm bunları birisi yapmış olmalı diye düşünmüş ama kimseyi bulamamış.
Ertesi sabah tekrar saraya gitmiş ihtiyar kadın. Tüy aynı şekilde etraftaki ev işlerini halletmiş. İhtiyar kadın yine evi tertemiz bulmuş ve bu işin sırrını çözmem lazım demiş, evden çıkmış ama saklanmış. Sonra birdenbire odada etrafı toplayıp yemek pişiren bir genç kızın belirdiğini görmüş. Saklandığı yerden fırlayarak kızı yakalamış, kim olduğunu ve nereden geldiğini sormuş. Genç kız ona talihsiz hikayesini anlatmış. Siyah kadın tarafından 2 kez öldürüldüğünü, bir tüy olarak geri döndüğünü söylemiş. Kendini üzme artık kızım demiş ihtiyar kadın. Ben işleri yoluna koyacağım, hem de bugün. Bunları söyledikten sonra doğruca şehzadeye gidip onu o gece evine davet etmiş. Şehzade siyah kadından artık iyiden iyiye sıkılmış olduğundan onu evinden uzaklaştıracak her bahaneye memnuniyetle sarılıyormuş. O nedenle akşamda tam vaktinde ihtiyar kadının evine varmış. Yemeğe oturmuşlar, ardından da kahve vakti gelmiş. Genç kız elinde fincanlarla odaya girmiş. Şehzade onu görünce bayılacak gibi olmuş. Fakat anacığım demiş şehzade, ah, biraz olsun kendine gelince o kız da kim? Senin eşin diye cevaplamış ihtiyar kadın. Bu güzel yaratık nasıl buldu seni diye sormuş şehzade. Onu bana vermez misin? O zaten bir zamanlar senindi. Senin olanı sana nasıl vereyim demiş ihtiyar kadın. Sonra da genç kızın elini tutarak şehzadeye götürmüş. Onun göğsüne yatırmış, bu kez turunç periye iyi bak demiş. Şehzade neredeyse bayılacakmış mutluluktan, genç kızı alıp sarayına götürmüş, siyah kadını da idam ettirmiş. Ve perinin şerefine 40 gün 40 gece süren bir şölen düzenlemiş. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Şimdi masalda dikkat ettiyseniz şöyle biraz açıklama yapayım en iyisi. Masalda dikkat ettiyseniz hep bazı sayılar yer aldı. Yani ne oldu? Bolca mesela 3 tekrar oldu. Her zaman Türk masallarında özellikle 3 sayısı devamlı çıkar karşımıza. Ondan sonra 40 sayısı çıkar. İlk başta böyle 40'la bir tamamlama hali vardır. Ve mesela 9 da oldu. 9'un da şöyle bir önemi var. Yani 90 tane oğul vardı. Buradan 90'ıncısı. 9'da bir tamamlamayı simgeliyor. Ama burada zaten bir böyle genç oğlanın, 14 yaşında bir oğlanın erginliğe, olgunluğa erişmesi hikayesi gibi bir şey var. Hatalar yapıyor ve üçüncüde hep kurtarıyor ya da bir hatanın üçüncüsünde zarar görüyor. İhtiyar kadınlar her zaman ders verenler olmuş. İhtiyar kadın bir sonuca sebep oluyor. İhtiyar kadın ne yapıyor? Testisini kırdığı için onu cezalandırıyor, lanetliyor. Sonra başka bir ihtiyar kadın, 3 tane ihtiyar kadın var. Üçüncüsü oğlu aracılığıyla yardımcı oluyor. En sonunda da son bir ihtiyar kadın yine 3 ne yapıyor? Tekrar kıza kavuşmasını sağlıyor. Neyse ki masalın dilinde ilk başta zenci köle diyorlar. Sonra peri falan derken anlatımda siyahi deniyor. Ama o zamanlar hep bu böyle siyah insanları kötü yapmışlar. Böyle bir semboller, tabii klişeler falan var ama değişik güzel bir hikayeydi bence. Bilmiyorum siz nasıl buldunuz? Evet. Nasıl buldunuz diye sordum. Yanıtları alırım. Belki birazdan görürüm de. Herkese o zaman ben iyi bayramlar dileyeyim. Yayını da burada kapatayım.
Bundan sonra bir üyelerle kısa yayınlarım olacak, bir bayram özel yayını yapayım. Önce savaşçı üyeler, sonra imparator üyelerle ama çok uzun yayınlar olmayacak, kısa yayınlar olacak bugünlük. Daha sonra benim çarşamba günü bir seyahatim var. 6 gün yokum ama oradan bir şeyler hazırlamaya bakacağım ya da bir ayrı çekim yapıp yükleyeceğim. Ama benim shortsları takip edin. Kısa kısa paylaşımlar yapacağım. Yokluğumu hissettirmemeye çalışacağım. Evet, böyle. Benden daha fazla içerik için o paylaşımların daha çoğunu tabii üyelere yapacağım. Daha fazla içerik görmek istiyorsanız üye olmanızı tavsiye ederim. Özellikle imparator üye. İmparator üyelerle daha fazla etkileşimim var ama yine de yani ben en az yani savaşçı üye olabiliyorum deseniz de o zaman da kapım açık tabii ki. Ne diyeyim? Ama ben 6 gün hiç yokum değil yani o kadar değil. Neyse. Herkese iyi akşamlar. Görüşürüz. Evet. Size diğer yayınlara hazırlanayım ben.